Alli punlla yachachik mashikuna. Ñukaka Carlos Acostami kani. Kunanmi ñukaka ñuka llakishka wiwa nishka yuyayta rikuchishami. Kay presentacionapi ñuka llakishka allku Mani mantami rimarishami. Paypa shutita, imashinata kan, imata munan, imashina ñukawan kawsan, shinallata imarayku ñukaka payta ancha kuyani. Chaykunatami yachachishami. Pagarachu kallarishun. Alli punlla yachachikkuna mashikuna. Kunan ñuka llakishka wiwamanta rimashami. Imanalla mashikuna, ñukaka Carlos Acostami kani. Kaymi ñuka llakishka allku Mani kan. Payka killu millma allkumi kan. Payka hatun allkumi kan. Ñuka Manita ancha kuyani. Imaraykuchus payka alli kuyaylla shinallatak ñukawan pukllan, paywan purini, mikunata karani, shinallatak alli rikurini. Mani ñukapak alli mashimi kan. Payka wasipi kushikuyta apamun. Kaypi Maniwan ashtawan rimarishami. Payka alli kuyaylla allkumi kan. Payka ñukawan pukllanata munan. Shinallatak ñukawan purinata munan. Payka makita kushkan rikuchin. Chaymi alli yachak allkumi kan. Ñuka Maniwan kushilla kani. Imaraykuchus payka ñukata kushichin. Shinallatak ancha kuyaywan rikurin. Yupaychani mashikuna.